الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الحمد لله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، قد قال الله تعالى في القرآن: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Tou grander pou Allah, selwi ki pe donn nou privilez pou nou zwenn dan so lakaz azordi. Nou proklam so grander, nou temwagn so linisite. Nou deklare ki napa okenn Bondie exsepte Allah, e nou temwagne ki Profet Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, li Allah so serviter, li Allah so mesaze. Sa ki nou pe propoze azordi, se enn ti refleksion par rapor a enn ti nouvel ki'nn fer laktialite de semenn de sela. Se ki li konsern sirtou bann zenn okouran de sa, ki Lamerik ti pe amenn enn lalwa pou bann TikTok. Sa ti pou pran efe le 19 zanvie 2025. E rezon ofisiel, se ki TikTok, se enn zouti ki bann Sinwa pe servi pou fer lespionaz dan Lamerik. E la, nou kapav dir, kont tout atant, reaksion o nivo lamas, li inkrwayab. Dan 48 er ki presed lantre an viger de sa bann la, anviron 700 000 dimoun, 700 000 dimoun dan 48 er, zot emigre, apel sa enn emigrasion, zot rant lor enn platform sinwa ki apartenir a Parti Kominis Sinwa, Red Note. Zot abone laba. Sa li prodwir enn, koumsi dire, enn ti trazedi dan Lamerik mem, enn ti dezord. Finalman, finn ena boukou komanter, nou pa konpran. Nou, nou pe dir, Lamerik pe dir so lepep, nou pe rod protez zot kont bann Sinwa ki pe fer lespionaz dan nou pei. Nou trouv 700 000 dimoun kareman al lor enn platform ki apartenir a Parti Kominis Sinwa. Finalman, finn ena enn pake komanter par rapor a sa fenomenn la. E ladan, ena dimoun rekolt enn kiksoz. Se ki kan la finn ena sa reaksion, apel sa enn reaksion radikal. Absoliman, ou pe dir ou garson, en, fer atansion beta, pa al kot sa tata la, so sime pa bon, li dan trafik malprop. Finalman, ou trouv ou garson pe pran so motri, pe al res kareman dan lakaz vwazin la. Exakteman lekontrer de seki ou'nn dir li fer. Enn reaksion radikal. Seki bann ki interpret sa, li'nn dir sa ki ena deryer la, se enn leson ki Lamerik inn bliye. Ki deryer la ena sa ki lamas inn trouve, enn tantativ pou kontrol so plezir, kontrol so distraksion. TikTok dan Lamerik, zot pa servi sa pou ekout Mufti Menk, zot sa se zis pou sante, danse, lamizman. Alor, sa tantativ, kan lamas trouve ki ou pe resey kontrol so pasion, zot reazir dan enn fason radikal, zot fer li 10 fwa plis ki sa ki ou ti pe rod fer. Finalman, kouma nou kone, le 20 zanvie, nouvo prezidan ameriken dir, "Non, non, pa pou ena TikTok, korek, kontigne." E sa, li pa tousel, li pa enn evennman izole sa. Kan nou get dan lepase, finn ena ankor bann tantativ koumsa. Dan Lamerik mem, par exanp, pou kontrol pasion dimoun, pou kontrol plezir dimoun. Nou gagn sa dan enn lepizod ki ankor plis, nou kapav dir, pou nou, li port bann leson, se ki, kelkepar, kan nou get listwar, dan bann lane 1918, Lamerik pas enn lalwa ki apel Prohibition Bill. Enn lalwa pas dan Kongre ki pou pran efe apartir dan 1920, li pou rant an viger, pou anpes vann lalkol dan Lamerik. Lalkol vinn haram dan Lamerik apartir Zanvie 1920. Lalwa la apel sa Prohibition Bill, donk dekret ki pa pou gagn drwa vande, pa pou gagn drwa aste, pa pou gagn drwa inporte, pa pou gagn drwa fabrike, pa pou gagn drwa transporte, lalkol vinn haram. E nou, nou tre konfortab ek sa, alhamdulillah. Se enn mezir tre islamik. Me la, ankor enn fwa, kan fer sa, ki'nn arive, li prodwir enn reaksion radikal o nivo de lamas. Finalman, kan zot fer bilan, seki zot trouv, kan fini pas sa lalwa la, li prodwir enn bann konsekans ki 10 fwa, 100 fwa, 10 000 fwa plis, nou kapav dir, nosif ki kan la ti pe vann lalkol. Par exanp, avan pas sa lalwa la, vedir avan 1920, dan Lamerik ti ena 400 labrasri, ofisielman, lizinn labier, 400 dan Lamerik. Plas kot fer fabrik divin, lalkol, labier, 400 ti ena. Kan pas lalwa an 1920, li sorti 400, li vinn 93 831, 93 000 plas pe fabrik ti lanbik. Vedir, koumsi dire, tou fami inn trouv li bon pou rod enn garaz, lafami Khodabaccus ena enn garaz pa servi, inn rod de drom, rod enn tiatia ki konn inpe simi, ouswa enn tiatia ki inn travay dan lizinn divin, amenn li, fer li fabrik lalkol. 93 000 plas pe fabrik lalkol, dan pratikman sak lari, sak fami ena enn. E vann sa, nou dir, black market. Kasiet, kasiet, de fason ilegal, sa ki ti 400, li vinn 93 000. Nonb mor avan pas lalwa, li ti 252 par bann ane. 252 dimoun ti mor par overdoz lalkol. Li sorti 252, li vinn 7500. Anprizonnman pa koze. Sitan finn ena smuggling, limem ki ena fame lepizod Al Capone, ki amenn fer lalkol rant dan Lamerik par kontreband. E la, sa lalwa la, li pou kontigne, li pou res an viger pandan 13 bann ane 10 mwa. 13 bann ane 10 mwa. Li rant an viger an 1920, Zanvie 1920, an 1923, bann la repeal lalwa la, anlev lalwa la, ale korek, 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 nou tir lalwa la, ale korek. Manze, bwar, fabrike, transporte, inporte, bwar, soule, fer seki zot anvi, parski pe trouv ki rezilta, kan pe esey kontrol dimoun, so plezir, rezilta la, konsekans, li pe vinn 10 fwa, 10 000 fwa plis trazik ki avan. E bann kan gouvernman pe vinn ek sa, li vinn avek tou so resours ki li ena. Gouvernman amerikin a sa lepok la, li vot 60 milion dolar. 60 milion dolar pou konsiantiz dimoun. Atraver zournal, radio, sinema, billboard ki ti existe a lepok la, 60 milion dolar pou konsiantiz dimoun, pa bizin bwar, lalkol danzere pou ou, labier pa bon. Finalman, e li vot 200 milion dolar pou enforcement. Vedir ranforsi ladwann, ranforsi por, laeropor, ADSU, MRA, tou sa bann ki la pou enforce lalwa, ranforsi zot, 200 milion dolar. Apre 13 bann ane 10 mwa, bann la rann patan, dir non, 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 non. Tire lalwa. Kase lalwa, revinn normal, bate, manze, bwar, soule, fer seki ou anvi. Vedir, Lamerik rekonet ki li fail divan pasion dimoun, pou kontrol pasion dimoun. E li pa zis dan Lamerik, kan ou get sa, enn seri bann pei inn swiv, inn esey amenn lalwa pou kontrol dimoun so pasion animal. Larisi pas mem lalwa an 1914. An 1925, li anlev li, 14 an apre. Norvez pas mem lalwa an 1916. An 1927, li anlev li. Finland pas mem lalwa an 1919. Me 1932, li anlev li. Pa kapav kontrol dimoun. Pa kapav kontrol dimoun so lapeti pou zwisans. Pa kapav. Pa kapav kontrol sa par lalwa. Efektivman, ena enn prezidan amerikin ki apel Abraham Lincoln, li rezim sa lalwa la kan li dir ki prohibition attempts to control a man's appetite by legislation. Li dir sa ki nou anvi fer, se kontrol lapeti dimoun par lalwa. Pa kapav. Nou pa kapav. Malgre tou seki nou ete, tou nou miliar ki nou posede, nou lapolis, nou ladwann, nou CIA, nou FBI, nou fail, nou pa kapav. E samem Lamerik ki linn fer viktwar kont Nazi, linn fer viktwar kont bann Alman, me li fail divan lapeti dimoun pou zwisans. Li fail divan pilsion animal dimoun. Lamerik, Larisi, Finland, Norvez, nou nwar lor blan. Aster la, mem senario desann 1400 bann ane de sela. Dan enn Larabi jahiliya, enn bann Arab ki pou zot, bwar, se enn veritab pasion. Pasion. Kantite Arab dan jahiliya ti kontan labwason, ou kapav konpran li kan ou aprann ki dan langaz arab, ena 250 mo, 250 mo pou khamr, pou intoksikan. 250 ekivalan. Kone kan ou kontan kikenn, ou donn li enn pake nom. Ou kontan ou madam, ena mo gate, mo jilebi, mo lapolitenn, mo butter chicken, kan ou kontan kiksoz, ou donn li enn pake nom. Li sitan li kontan bwar, li ena 250 nom zis pou labwason. A sa lepok la, tavern ti ouver 24/7, pa ti ena laport. 24/7 tavern ouver. Dan lapoezi arab, ena enn zanr ki apel Khamariyat. Khamariyat, se enn bann poem ki konsakre zis a lalkol, zis a soulezon, zis a tavern. Apel sa Khamariyat. Dan okenn sivilizasion pa pou trouve sa. Li ena so, parey kouma, dizon, nou dir, enn dimoun konn, par exanp, si pa enn dimoun konn literatir ourdou, ena bann poem lor lamour. Laba, li ti ena poem lor lalkol, lor soulezon, lor tavern. E si enn dimoun, par exanp, to kone, beta, mwa, hein, mo'nn bwar enn zafer, mo pa kone gete, mardi, ler mo leve vandredi. To enn feb, ta bos. Mwa, mo ti bwar enn an desam, ler mo leve, lane inn sanze, zanvie. Sa dimoun ki ena, nou dir, djak la, se sa ki ou dire, li bwar, ziska li pa kone ki li'nn bwar, li'nn degele, dormi anba pie zak pandan enn semenn. Lane inn sanze, li ankor pe dormi. Sa, se ti sa bann Arab la. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam vini aster la, li ena mem konba pou amene. Enn konba kont lapeti dimoun. Kont sa pilsion animal. E li konpran sa metodolozi la, kouma li fer. Kan li vini, avek sa bann Arab la, koumans pou amenn mesaz par rapor a tawhid, linisite Allah, lamour Allah, lamour pou so Rasoul. Premie verse ki pou revele, nou pou get li dan Soura Baqara. Kot Allah Taala dir, يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما. Sa se enn, kouma dir, enn avangard. Bann la poz twa kestion, o Muhammad, konsernan khamr wal maysir, konsernan lalkol, lintoksikan, ek le jeu du hasard. Dir zot, ladan ithmun kabir, ladan toulede, ena enn gran pese. Wa manafi'u linnas, e egalman ena enn ti bienfe, ena enn ti benefis osi, enn ti lavantaz, enn ti zwisans, enn ti soulezon, enn serten moman ou trouv ou lor setiem asmann, enn ti soulezon. Me, wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Me zot dezavantaz, zot mefe boukou pli gran ki zot lavantaz. Sa pe fer formasion bann sahaba. Esey amenn degou pou lalkol ek intoksikan dan koumansman. Deziem faz, apre kelke zane, enn lot verse pou revele dan Soura 4, verse 43, Ya ayyuhalladhina amanu la taqrabu s-salah wa antum sukara. O bann ki ena iman, napa apros salat kan la zot dan soulezon. Hatta ta'lamu ma taqulun. Osi lontan ki zot pa konpran seki zot pe dir. Bann sahaba rakonte kan sa verse la desann, Nou koumans sanz nou timing bwar. Apre namaz Esha, nou rantre, nou tape enn boutey, de boutey, trwa boutey, soule. Apre leve namaz Fajar, leve namaz. Oriant zot, pe kontrol lapeti dimoun. Trwaziem verse, soura 5, verse 90, يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان. Trwaziem faz, soura 5, verse 90, kot Allah dir, o bann ki ena iman, an verite, lalkol, intoksikan, pou kontigne, ladan, se enn malpropte, travay shaitan. فاجتنبوه, res lwin avek sa. Sa se lord final. Res lwin avek sa, لعلكم تفلحون, afin ki zot fer sikse. Bann sahaba rakonte kan sa dernie faz la, dernie bout la revele, bann ki ti pe bwar, pe asize kat sink kamarad pe bwar, selwi ki ti pe vid dan so ver, kan enn kikenn rantre dir, "Mo'nn tann verse, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, inn gagn wahi, dernie verse ki Allah inn revele, inn deklar divin kom haram." Selwi ki ti pe vide, li aret vide. Selwi ki pran so ver, li amenn kot so labous. Kan li tann sa verse la, li retourn toutswit. Selwi ki met premie enn bout lor so lalang, kan li tann sa, li kras sa labwason la. Dan Madina, rezilta, dan bann kanal Madina, divin pe frote. Sakenn rant dan so lakaz, tir tou barik, tou boutey, tou drom ki ena, kase, zete, lari Madina inonde avek divin. Inik dan listwar limanite. Ena enn metodolozi. Trwa verse Koran, ki echelonn lor sertin mufassir mansionn 3 an, ena mansionn 7 an. Me li'nn fer li tigit par tigit. Sa, se konsta, nwar lor blan, sel dimoun ki'nn reysi fer viktwar lor lalkol dan listwar limanite, se Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sel din ki'nn reysi fer viktwar dan kontrol lapeti dimoun par kantite e dan ladire, se Lislam. Parfwa la kapav dir, "We, be to kone ki arive, nou kone, zot, zot pa bwar akoz dan lepok profet, ti pe bat dimoun." Non. Sa nou pe koz, se ki dan sa metodolozi la, inn travay pou form dimoun so linteryer, form leker dimoun. E dayer nou gagn sa dan enn siper komanter ki Aisha radiyallahu anha pou fer, e li trouv dan Bukhari, kan li dir, "إنما نزل أول ما نزل منه سورة من المفصل فيها ذكر الجنة والنار." Aisha radiyallahu anha pe donn nou enn apersi metodolozi Koran. Li dir bann premie faz ki'nn revele, bann seki nou apel al-mufassal, se bann verse Koran ki'nn atre avek Jannat ek Jahannam, pou form dimoun so sikolozi, fer li konpran ki sa lavi la, li pou de zour, ena leternite ki pe atann nou. Pa gaspiy ou lavi rod enn zwisans de zour, si apre sa ou ena pou al pas de milyar bann ane dan lanfer. Inn form leker dimoun. Apre, Aisha radiyallahu anha, li kontign, li dir, "حتى إذا ثاب الناس إلى الإسلام نزل الحلال والحرام." Answit, kan dimoun, zot konpran, koumsi zot anrasine, kan sa nosion tawhid, lamour Allah, lamour pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, realite axirat inn anrasine dan leker dimoun, inn desann bann verse konsernan halal, haram. E Aisha dir, si ولو نزل أول شيء لا تشربوا الخمر لقالوا لا ندع الخمر. Li dir, si depi koumansman Allah ti revel Koran pou dir, pa bwar lalkol, bann la ti pou dir, nou pa pou bwar, nou pou kontign bwar, nou gard to Lislam trankil pou twa. Ouswa li dir, si verse ti dir, ولو نزل لا تزنوا لقالوا لا ندع الزنا أبدا. Si bann verse ti desann pou dir zot pa fer zina, zot ti pou dir, pena sime, gard to Lislam trankil, nou pou kontign fer zina, nou. Nou pa pou kit zina zame. Sa bann verse la, inn amenn sa nosion de iman. Baz, إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Allah Taala, li pa sanz kondision okenn pep, osi lontan ki pep la pa sanz seki ena dan limem, dan so linteryer. Se fer konpran ki sa reform ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn amene, se ti pa enn reform ki baz lor lalwa, ki kan li'nn vini, li'nn koumans dir, selwi ki bwar, nou donn li 30 kout fwet, selwi ki fer zina, nou pou, non, sa inn vinn apre. Sa se enn lot faz, sa. Sa ki inn travay, inn travay o nivo leker. Se par laspiritialite ki inn amenn sanzman. par lafwa, pa par lalwa. Sa se realite ki nou bizin kapav konpran kan nou fer tarbiya o nivo de nou lakaz. E anmemtan, kouma nou dir, enn kikenn kapav dir, "Wi, be, kot twa, to kone zot pa bwar parski kan bwar, zot kalif trap zot bate." Non. Kan nou get azordi, kan nou erit sa Lislam ki nou erite la, alhamdulillah, seki ena ladan, se pa zis enn mesaz. Se pa zis enn ritiel, kouma fer roukou, kouma fer sijda, non. Nou erit enn konsians. Se sa veritab explwa, veritab realizasion Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Li'nn kre enn nouvo konsians. E sa konsians la, li la divan nou. Dan Lil Moris, pena lalwa ki pou bat ou konsernan si enn dimoun li konsom lalkol. Pena sa. Me selman, alhamdulillah, non selman nou trouv ki lakominote mousilmann, wi, nou ena bann eksepsion marzinal, bann brebi egare, nou ena. Me selman, kominote ki masivman ena enn aversion kont lalkol, se bien lakominote mousilmann. Li parey dan Moris, li parey dan Lenn, dan Langleter, dan Sidafrik, dan Larabi, partou. Pa akoz nou pou gagn bate avek kalif si nou bwar, me parski dan sa konsians la mem, nou erit li. Kan azordi dan lakaz, kan mo belfi so ti baba plore, kan enn poupou dir li, "Be, to pa donn li gripe water?" Li dir, "Non, to kone gripe water, ena enn poupou sorti Langleter, inn dir pa servi sa, ena lalkol ladan." Zis enn poupou sort Langleter, inn dir dan gripe water ena lalkol, belfi pa servi lalkol, pa servi gripe water, pena prev, finn trouve sa. Me selman nou erit li sa aversion kont lalkol la. Li inik. Konpran sa konsians ki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam inn amene. Konsians ki desann ansam ek sa mesaz la. Sa mesaz la, kan li amene azordi, kan mo madam dir mwa, "To kone ki arive, mo kwi enn maspin la, pas kot Dream Price, to pran enn ti fiol parfin, enn ti fiol lesans, met dan maspin." Kan mo sot li, mo dir, "To kone, be, ena enn 40 roupi, ena enn 50 roupi, lekel mo pran?" Li dir, "Non, non, 40 roupi la, to kone ki arive, mo'nn tann dir ena lalkol ladan. Mo'nn tann dir ena lalkol ladan, pa pran li. Pey enpe pli ser, pa fer nanye, pran enn ki pena lalkol." E kan nou pe dir enn tigit, li kapav nou pe dir 0.0001%. Me selman nou aversion, li vinn tel ki li sifi. Nou'nn tann enn poupou dir ena lalkol dan gripe water, nou aret servi li. Nou'nn tann enn kala dir ena lalkol dan tel lesans, nou pa servi li. Se pa parski nou pou gagn bate, parski lotorite nou pou gagn, non, non, non. Li pena nanye a fer avek pinision sa. Li depann sa konsians, sa nou kapav merit, sa permet nou ziz sikse Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sikse sa pedagozi Koran pou amenn sanzman. E se sa ki mwa ek ou, nou bizin kapav amenn, donk nou bizin kapav nou rann konsian de sa pedagozi la. Seki Aisha radiallahu anha pe dir 1400 bann ane de sela, Donald Trump, so konseye, mem zot sorti dan Harvard, dan Princeton, dan Yale, zot pa'nn konpran sa pedagozi ki Aisha radiallahu anha, enn madam lor dezer, 1400 bann ane pe dir. Li dir, si lalwa desann, dir bann la pa bwar koumsa mem, bann Arab zame pou aret bwar. Si dir zot pa fer zina, zot zame pou aret fer zina. Ou pa kapav kontrol pasion dimoun par lalwa. Ou pa kapav kontrol pasion dimoun par pinision, kout fwet oubien met dan prizon. Me sa ki kapav oriant pasion dimoun, se laspiritialite, lamour Allah, lamour pou Rasoul, lamour pou ibadat. E sa, se pa zis an teori, mo'nn montre ou fe alapwi, kouma se enn kiksoz ki la, divan nou, tanzib, tou dimoun kapav konstate alafwa esek ki bann pwisans inn fer divan lalkol e viktwar ki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam inn fer lor dezer avek enn pep ki siper soular, san ki li ti ena zero. Li pa'nn bizin depans 1 riyal pou enforcement. Li pa'nn bizin depans 1 riyal pou fer billboard, pou met lor zournal, lor radio. Avek 0 riyal, me li'nn konn travay leker dimoun, parski se enn mesaz ki'nn prepare par Kreater dimoun, selwi ki konn dimoun bout par bout, pies par pies, atom par atom. Se sa grander Lislam, se sa nou kapav konpran viktwar ki Lislam inn fer par rapor a kontrol lapeti dimoun. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah, amma ba'd. Avek enn tel, nou dir, realite ki divan nou, nou redir. Li, se pa bann lespes teori zis lor papie. Non, nou pran li sif alapwi, temwagnaz listwar par rapor dan bann plas kot lezot inn fer Lislam. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn fer enn viktwar, enn viktwar ki nou dir, li pa ti zis 14 an bann Endonezien la, enn viktwar ki pe desann ziska zordi dan pei Moris, 7000 kilomet avek Makka. E ki separe par 1400 bann ane, sa konsians la, li ankor la, palpab. Mo donn nou bann lexanp. Seki azordi, pandan la, nou kapav mizir li, nou kapav temwagn li. Egalman, ena, nou redir sa, sa viktwar la, li pa'nn vinn koumsa mem. Seki ena dan sa mesaz Lislam la, dan sa pedagozi Koran la, li kouple avek enn bann pratik. Namaz sink fwa par zour. Roza, kan Allah Taala dir dan Koran, "Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar." Seki pe explik ki namaz an limem, se sa bann veritab, nou kapav dir, enn exersis, si nou bien fer, enn namaz ki nou bien fer, kot ena enn zoli roukou, enn zoli sijda, zoli qiyam, zoli qiraat, bon lintansion, enn zefor pou gagn khushu, enn dan so bann lefe, li bizin kapav kre dan nou enn degou, enn aversion pou tou kiksoz ki haram, ki malprop. Pareyman, nou pou rant, inshallah, dan gran mwa de Ramadan, nou bizin konsian ki sa mwa la, li ena ladan, as-sawmu junna. Sa, roza, se enn bouklie. Bouklie kont kwa, ya Rasoulullah? Bouklie nimero enn kont noumem, pli gran lennmi ki nou ena, sa pilsion animal ki dan nou. Sa volonte de zwisans ki ena dan nou. Sa pilsion ki permet nou asiz lor sofa, enn samdi, 2 er ziska 5 er, zis avek Facebook, zis avek TikTok, avek bann zafer malprop, get fam danse, lamizik, pouritir, bann kiksoz ki pouri leker. Nou bizin kapav konsian de sa. Nimero enn, pa kapav plan Ramadan ansam avek tou sa bann malpropte la. Nou bizin kapav bien kler. Okontrer, nou bizin kapav dir, "Ya Rab, Ramadan pe rantre. Mo rann mwa kont ki mo ena boukou bann problem dan mwa. Ena bann kiksoz ki mo pa kapav kontrole. Par exanp, ya Allah, mo pe trouv mwa avek letan, mo vinn enn, nou kapav dir enn adik fim indien, Bollywood, fam danse. Right? Adik bann fim malprop, ou plito bann klip malprop." Nou bizin kapav konsian de sa. O Allah, permet mwa ki dan sa Ramadan la, amenn sa, nou kapav dir, sa reform ki bizin, sa netwayaz ki bizin la. Fer sa Ramadan la vinn enn veritab, koumsi dir, enn karse, kot la grat tou sa bann malpropte dan mwa, netway tou sa bann pouritir la, fer mwa vinn enn meyer dimoun apre Ramadan, ki mo kapav debout. Mo pe vinn enn adik pornografi. Mo pe vinn enn adik fim indien, Bollywood, fam danse, sante, asize 2 zer tan, 3 zer tan. Mo pe vinn enn adik pou, nou dir, koz manti. Mansonz inn vinn enn deziem natir dan mwa, dan mo biznes kouma nanye ditou. Right, mo kapav anbet enn dimoun, right, prezant bann lartik ki sorti Lasinn, mo dir, "Non, non, sa sort Zapon, sa made in Japan, pena problem." Mo devinn enn veritab, nou kapav dir, enn oustad dan koz manti, dan anbet dimoun. Ya Allah, protez mwa kont mo pasion. Se tou tousel ki ena sa remed la. Atraver seki to'nn donn nou kom bann lexersis, salat nimero enn, roza Ramadan ki pe vini, ya Rab, permet mwa amenn sa reform la. Fer ki, kan mo sort andeor Ramadan, nou dir, dan enn mwa apre, ya Allah, se enn pli bon Osman, se enn pli bon Sultana ki pou lor larout. Ya Allah, mo rann mwa kont ki mo fer ribat gramatin tanto, mo koumans lager ar dimoun, mo ena enn move karakter, mo sap lokal bonavini, mo maltret dimoun, zour dimoun, koup, mo enn veritab exper, mo zwenn enn dimoun pou 10 segonn, mo resi fer li degout mwa avi. 10 segonn. Sifi pou fer dimoun la degout mwa, kan li trouv mwa lot kou li sot lari. Ya Allah, mo vinn enn dimoun koumsa, mo pe fonksionn kouma absoliman enn bebet feros. Ya Allah, ed mwa. Amenn akhlaq dan mwa. Fer mwa gagn mo limanite. Fer ki sa Ramadan 2025 la, li vinn restitie mo insaniyat, mo limanite. Kot la mo konpran ki enn vre disip Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, rahmatul lil alamin, bizin viv avek dimoun, amenn dan nou lanvironnman lamour, tandres, konpasion. E nou demann dwa ki Allah Taala fer ki nou tou ki isi, ki Allah Taala donn nou enn bon Ramadan, ki Allah Taala donn nou sa lokazion pou nou kontrol nou lapeti, sakenn a so nivo, li kapav lapeti pou larzan, lapeti pou gambling, lapeti pou pornografi, lapeti pou drog, pou lalkol, dan ninport ki li ete, ki Allah Taala permet nou netway nou, amenn enn veritab pirifikasion a linteryer, o nivo de nou leker, inshallah. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على رسولك وحبيبك محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم انصر إخواننا المظلومين في كل مكان. اللهم اسقنا غيثا مغيثا مريئا مريعا نافعا غير ضار عاجلا غير آجل. اللهم اسقنا غيثا مغيثا مريئا مريعا نافعا غير ضار عاجلا غير آجل. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اشكروا الله على نعمه وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.